Walt Disney Pictures est l'un des meilleurs studios de production qui existent. Ils sont non seulement derrière certains des meilleurs dessins animés que j'ai pu voir, mais aussi derrière certains des meilleurs films. Sauf que c'est un studio américain. Que les films sont donc en anglais. Qu'il faut donc les doubler pour le public non anglophone. Et donc les traduire. Et quand le film a des chansons... Bref, ça va également me permettre de vous montrer pourquoi est-ce que je ne parle pas de chansons anglaises, parce qu'on peut traduire de 1001 façons différentes. Et pour appuyer mon propos, je vous propose... I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? Ce qui, traduit de façon stricte, littérale, mot pour mot, ressemble à ça. Je peux te montrer le monde, brillant, chatoyant, splendide. Dis-moi, princesse, quand as-tu laissé ton cœur décider pour la dernière fois? Alors la version française, beaucoup la connaissent, mais pour les autres, vous remarquerez que, on retrouve certains éléments, mais on est loin du mot à mot. Je vais t'offrir un monde aux mille et une splendeurs. Dis-moi, princesse, n'as-tu jamais laissé parler ton cœur? Bon, on a l'idée de monde, on a toi et moi, la base, chanson d'amour, on a splendeur, on a princesse, on a le cœur, et on a l'idée globale. J'irais même jusqu'à dire que la traduction est meilleure que le texte original parce qu'elle glisse un clin d'œil à l'œuvre dont est adapté Aladdin, avec les mille et une splendeurs. Et là-dessus, je vous propose de découvrir... la version québécoise. Je te ferai découvrir un monde merveilleux, splendide. Dis-moi, princesse, si parfois c'est ton cœur qui seul décide. Bon! Déjà, cette voix, c'est celle d'un sociopathe, ok? Vous prenez ce mot, vous enlevez D, vous remplacez par Géno, et ça fait génocide. Et ensuite... merde, quoi, c'est moche! Et pourtant, c'est plus proche du texte original. Mais bon, là ça reste assez subjectif, essayons avec une autre chanson que vous connaissez sans doute. Pour toi, je suis l'ignorante sauvage. Tu me parles de ma différence, je crois sans malveillance. Mais si dans ton langage, tu emploies le mot sauvage, c'est que tes yeux sont remplis de nuages. De nuages. Bon, je vais pas trop critiquer les paroles là parce que elles sont mignonnes, mais elles partent dans un trip poésique un peu éloigné du texte original. Mais le délire poésie fait un peu partie de l'idée de la chanson. Les Québécois versent dans un autre problème de traduction. Tu crois que je suis inculte et sauvage? Déjà non. Déjà, je suis non. Enfin, je sais pas, vous me dites ce que vous en pensez, mais Je te donnerai tous les bateaux, tous les oiseaux, tous les soleils. Je te donnerai les bateaux, les oiseaux, les soleils. donc, déjà non. Reprenons. Tu crois que je suis inculte et sauvage. Essaie de te mettre à ma place, je te croyais plus sage. Pourquoi parler ainsi? N'es-tu pas venu en ami? Et qu'as-tu plus que moi pour tout savoir? Tout savoir. Alors déjà, gros jugement de valeur alors que Pocahontas est censé être pacifique, et ça c'est pas français. Je veux dire, j'ai écouté 10 fois pour essayer d'entendre un D apostrophe, mais il y en a pas, et ça c'est pas français. À la limite, ça c'est français. Mais c'est laid. Non mais sinon on peut y aller, hein. Tu dis je suis sauvage, des trucs comme ça. Tu me parles que je suis différente, mais carrément trop pas. Vas-y, qu'est-ce que tu disais? C'est pas bien ce que tu disais. Mais qu'as-tu de plus que moi? Que c'est que tu sais? C'est que tu sais. Surtout que la version originale ne communique pas du tout la même idée. You think I'm an ignorant savage, and you've been so many places, I guess it must be so. But still I cannot see if the savage one is me. How can there be so much that you don't know? You don't know. Bon, qu'est-ce qui se passe?
alors que d'autres chansons sont mieux traduites en québécois qu'en français. Trois idées. Le pouce, pardon. Frollo veut purger le monde du vice, il voit la corruption partout, mais il ne voit pas que lui-même est une sale race. Le juge Claude Frollo combat le vice et le péché d'un monde corrompu et qui doit être purifié. Il manque deux idées. La traduction dit que le monde est corrompu et doit être purifié, elle ne dit pas que c'est uniquement ce que Frollo en pense. Et surtout l'idée la plus importante, elle ne dit pas qu'il voit le mal partout, sauf en lui. Le juge Claude Frollo voulait purger le monde des pécheurs. Il voyait le mal s'étendre partout, sauf dans son cœur. Bon, un peu maladroit, mais tous les messages sont passés, et c'est le plus important puisqu'il s'agit d'une chanson d'exposition. D'ailleurs, ça arrive souvent que les mots soient bons, que le message soit bon, mais que l'idée soit manquée. Et le pire exemple, c'est dans Libéré délivré de la Reine des Neiges. Top! La chanson est très bonne en version originale, elle n'est pas mauvaise en français. Mais elle rate beaucoup de points. Mais pour bien expliquer ça, je vais devoir passer pas mal de temps à étudier le texte anglais et le texte français. D'ailleurs, ça va me permettre de faire le lien avec le top 50, puisque la version française y a figuré en décembre dernier, dans une version que je qualifierais que je ne qualifierais pas. The snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. Thèmes abordés, la solitude et son rôle de monarque qu'elle a endossé le jour même juste avant son exil volontaire. Pour ceux qui n'ont pas vu le film, je vais tout salement vous spoiler. Elsa a des pouvoirs magiques qui lui permettent de manipuler la glace, ce pouvoir étant dangereux, ses parents lui ont interdit de l'utiliser, l'obligeant à se cacher même de sa propre sœur malgré la très forte complicité des deux. Le jour de son couronnement, après la mort des parents, les pouvoirs d'Elsa qu'elle ne maîtrise pas se déchaînent et l'assistance est paniquée. Elle décide donc d'abandonner son château, ses sujets et sa sœur en allant se réfugier très loin dans la montagne. Et personnellement, j'adore son ton sarcastique, tu sais, genre super, je suis la reine mais je suis seule. On se fait chier un peu quand même, hein. Alors qu'en français, on part beaucoup plus dans un truc poétique. L'hiver s'installe doucement dans la nuit, la neige est reine à son tour. Un royaume de solitude m'a placé là pour toujours. Il n'y a pas de pour toujours dans la version originale. Dans la version française, c'est la neige qui est reine. Enfin, on perd en sarcasme et on gagne en... je dirais en belles lettres, en images, mais sauf que la caractérisation du personnage qui est au cœur de la chanson y perd. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. La traduction reste assez fidèle. À un détail près. Le vent qui hurle en moi ne pense plus à demain. Il est bien trop fort, j'ai lutté en vain. Ne pense plus à demain. Hein? Hello. I'm looking for the rue Saint-André. Excusez-moi, mademoiselle, de vous déranger par cette fraîche matinée d'hiver, mais j'aimerais que de votre verbe, que je devine gracile, vous m'indiquiez le sentier qui mène à la rue Saint-André, dont on me dit qu'elle regorge de merveilles. Tout à fait le faisant. Mais t'as le cul, connasse! Vas-y, t'as cru que j'étais un culté sauvage là ou quoi? Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Là c'est intéressant, sa tristesse et sa culpabilité se transforment en colère et en reproche tant envers ses parents qu'envers les gens qui n'auraient pas pu comprendre. Elle fait parler ses parents indirectement, elle est sarcastique, et en français... Cache tes pouvoirs, n'en parle pas. Fais attention, le secret survivra. On a juste le discours rapporté des parents, imagé de façon très poétique là encore, mais on n'a pas le reproche latent derrière soi la gentille fille que tu dois toujours être. Et surtout on n'a pas l'idée très importante que le terme good girl soit assimilé à quelque chose de négatif, à un rôle qu'elle ne veut plus endosser. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Ce passage est extrêmement violent, elle met dans la bouche de ses parents l'expression don't feel, comme s'il était possible de ne rien sentir. Nous allons demander à notre expert en sentiments, Cyberpat. Cyberpat, vous paraît-il possible d'échapper à toute forme de sentiment? Non, c'est hyper chaud, sa mère. Merci Cyberpat, et juste avant le refrain libérateur, elle décide finalement de tout envoyer chier. Est-ce qu'on a cette évolution en français? Pas d'état d'âme, pas de tourment.
ça ne veut rien dire. C'est vrai, regardez les paroles, est-ce que c'est toujours les parents qui parlent? Est-ce que c'est elle qui dit qu'elle ne ressent ni état d'âme, ni tourment, ni sentiment? Parce que si c'est le cas, c'est quand même hyper violent sans vraiment de gradation. En résumé, le couplet en anglais, tristesse, isolement, sarcasme, culpabilité, reproche, colère, libération. Le couplet en français, tristesse, regret, reproche. Le always et le well know they know étaient primordiaux et sont passés à la trappe dans la traduction. C'est dommage. Très difficile à traduire littéralement, let it go signifie à la fois c'est parti et que ça sorte. La traduction a esquivé le problème de façon assez élégante en axant les paroles non pas sur les pouvoirs mais sur Elsa elle-même. C'est sûrement exactement ce qu'elle ressent à ce moment-là, donc à mon avis c'est très bien traduit. Je ne mentirai plus jamais. Voilà, et là c'est encore le même problème, elle est trop catégorique, alors qu'en VO elle dit simplement qu'elle ne retient plus son pouvoir, pas qu'elle n'aura plus jamais à mentir. D'un autre côté, on peut évoquer l'idée que elle se sent tellement transportée par cette liberté soudaine qu'elle se prend à rêver de ne plus jamais avoir à mentir, mais à mon avis l'erreur là c'est qu'on n'a pas une Elsa qui pense à l'avenir, on a une Elsa qui savoure le présent. Ce qui l'éclate, c'est pas de ne plus jamais avoir à mentir, c'est de ne pas avoir à mentir à cet instant. Voilà, la traduction est fidèle, mais l'idée ne passe pas. Dans Slam de Door, on a une idée de violence qu'on n'a pas dans C'est décidé. C'est décidé, on a une idée de fermeté, mais pas d'agressivité. Oh, et là on a une idée super importante, Elsa devient égoïste. Enivrée par sa liberté, elle plonge dans le côté obscur. J'ai le droit, le côté obscur c'est Disney maintenant. Bref, on a une Elsa moralement ambiguë. Alors qu'en français... J'ai laissé mon enfance endettée. Oui, on sait ça, c'est l'idée depuis le début, que tu as passé ton enfance enfermée et que maintenant tu t'éclates. Il y a une idée majeure qui a disparu dans la traduction. Let the storm rage on. Ma traduction mot à mot ici est en dessous de ce que dit le texte anglais parce que les termes storm et rage sont pleins d'une violence et d'une agressivité que les termes tempête et déchaîne ne font qu'approcher. Perdu dans l'hiver. Et il passe complètement à la trappe en français. Le texte remet l'accent sur la solitude qui est pourtant un élément très secondaire, il servait juste de point de départ à la chanson. À ce stade de la chanson, elle n'est plus perdue dans l'hiver, elle est chez elle en hiver. Et d'ailleurs cette traduction est encore plus dommageable plus tard dans la chanson. Let the storm rage on. Voilà, elle extériorise, elle se moque des conséquences, elle va relâcher toute la force de son pouvoir, alors qu'en français, ça ressemble plus à... Je suis perdu. Cold never bothered me anyway. Et là encore, elle est super craquante quand elle dit ça, et c'est un sarcasme qui veut dire « Vous avez froid ? Je m'en fous. La tempête qui hurle au moins ne m'a jamais posé problème, c'est à vous qu'elle pose problème, bah faites avec, rien à foutre. » Le message qui là encore a totalement disparu dans la traduction. Le froid est pour moi le prix de la liberté. En français, elle dit qu'elle préfère vivre libre dans le froid qu'enfermée dans le palais froid. Waouh, quelle aisance. Ta gueule. Ce qu'elle ne dit pas, c'est que le froid est pour tout le royaume le prix de sa liberté à elle, et ça, c'est une idée hyper importante. Bref, je pourrais faire toute la chanson, mais je vous connais, fief et gredin que vous êtes, vous voulez que je parle de traduction vraiment dégueulasse d'une chanson que vous savez géniale, mais dont par exemple la version québécoise est à peu près aussi agréable pour les oreilles que... disons ça. Eh bien soyez ravis, mal au truc vous êtes, car je vous propose d'écouter une de mes chansons préférées de Disney. En français. Du Québec. Et pas n'importe quel passage, le premier couplet. Recontextualisation. Les Huns sont aux portes de la Chine, et Shang, surnommé l'humidificateur de culottes dans le milieu, doit faire de cette bande de bras cassés de vrais soldats. Il faudra se dépasser pour gagner la guerre. Certes, ce que tu dis est juste. Je ne veux pas d'écolière pour défendre nos terres. Bien, adjudant Jérémy, pour gagner cette guerre, je ne veux plus d'écolière, c'est compris? Sergent, oui, sergent. Et je ne veux plus de pâtissier non plus, d'accord? Sergent, oui, sergent. Et si je croise un seul peintre dans les rangs, c'est l'isolement pendant une semaine, je vous fais bien comprendre? Sergent, oui, sergent. Des questions? Sergent, oui, sergent. Je vous écoute, le vite. Sergent, j'ai l'impression que vous disiez que de la merde, sergent. Oui, mais j'aime bien. Non, en fait, l'idée en anglais, c'est qu'il les prend pour des filles. C'est une allusion au fait que, selon lui, et comme le titre de la chanson le rappelle, les femmes ne peuvent pas faire de bons combattants. Ce qui est ironique, puisque le plus valeureux de ces guerriers, Mulan, est une femme. Mais alors pourquoi est-ce que Daughter est devenue écolière? Vous
êtes les plus moches de toutes mes recrues. C'était gratuit. Chérie, t'es laide. Plus tête de pioche, on n'en fait plus. Alors, tête de pioche, ça veut dire borné. Tu sais ce que tu leur reproches exactement là où... Non parce que bon, on peut être têtu, moche et compétent. Et là on arrive à la grosse tentation de parodier. Parce qu'on vient d'enchaîner 2 rimes en U, on en attend une 3e. Vous êtes les plus moches de toutes mes recrues. Plus tête de pioche, on n'en fait plus. Mais je ferai vous des hommes avant tout. Oh non! Non! Non, là il y a la triche! Je veux la roue de la rime tellement attendue et pas drôle qu'elle devient drôle d'une certaine façon. Vous êtes les plus moches de toutes mes recrues. Plus tête de pioche, on n'en fait plus. Alors sortez-vous les doigts du cul. Bon, ça c'était le premier couplet de I'll Make a Man Out of You en québécois. À ce stade, je pense qu'il peut être bon de s'arrêter et de poser quelques questions sur la traduction avant de poursuivre. Cette émission parle de paroles de chansons et uniquement de paroles, alors posons-nous la question, à quoi servent les paroles? Dans un film, les chansons sont des scènes. Toutes les scènes ont un but. En particulier chez Disney, on n'est pas exactement chez des amateurs, donc toutes les scènes ont un intérêt. Présenter un personnage, ou dévoiler quelque chose à propos d'un personnage, montrer un long passage de temps ou une évolution, ou simplement faire évoluer ou marquer une pause dans la narration. Les paroles de chansons peuvent donc avoir des buts très différents que je ne vais pas m'amuser à lister, mais qu'il est très important de cerner avant de traduire, de la difficulté du travail du traducteur. Par exemple, qu'est-ce qui fait que ceci fantastic point of view. No one to tell us no, or where to go, or say we're only dreaming. Ceci donc est passé par des professionnels de la traduction qui se sont interrogés, qui ont pesé le pour et le contre de chaque mot, et qui ont décidé que la meilleure traduction serait Ce rêve bleu, c'est un nouveau monde en couleur, où personne ne nous dit, c'est interdit de croire encore au bonheur. Vous voyez que y a rien qui colle quoi. Alors que la version québécoise, un nouveau monde, tout pareil. Une toute nouvelle lumière minant. Nouveau point de vue, nouvelle lumière, même idée. Personne pour nous dire non. Mot pour mot. Personne qui gronde. Faut bien que ça arrive. Personne pour nous blâmer. 3 éléments dans la version anglaise, 3 éléments dans la version québécoise. Ici, c'est le rythme ternaire qui a été préservé. Le traducteur québécois a privilégié la similarité du texte et du rythme plutôt que, disons, la sensation générale. Et c'est pas un mauvais choix, parce qu'à ce stade de professionnalisme, on peut pas vraiment parler de mauvais choix, juste de préférence totalement subjective et basée sur le contexte. Parce que, soyons clairs, si vous proposez Ce rêve bleu en traduction à A Whole New World en classe de première, ça passera jamais. Et donc, pour My Mistress's Eyes Are Nothing Like the Sun, vous avez traduit Quand j'ai pété, la maison a explosé. Qu'est-ce que vous avez fumé? Et au fond, le travail d'un traducteur est très semblable au travail d'un parolier. On n'écrit pas toujours une chanson pour véhiculer un message, ça peut être pour faire passer un sentiment, une émotion, ou même pour le rythme ou la sonorité des mots. Non, je dis ça parce que la dernière fois, beaucoup de gens m'ont fait remarquer que les paroles dans Magic System n'avaient pas beaucoup d'intérêt, et que donc noter ces paroles n'avait pas d'intérêt. Rassurez-moi, est-ce que j'ai l'air si con que ça? Oh oui! Ici, on est là pour rigoler. Décortiquer un texte de Magic System n'a aucun sens, puisque le seul intérêt des paroles des chansons de ce groupe, c'est de communiquer de la bonne humeur. Exactement comme la parodie du dernier épisode, les paroles n'ont pas besoin d'être étudiées, puisque leur seul intérêt est de susciter l'amusement. Bon, à part évidemment décortiquer les procédés comiques, genre le mécanique dans l'humain, l'absurde, etc. Je dis rarement des trucs intelligents dans cette émission, mais voilà un conseil. La prochaine fois que vous écoutez une chanson, demandez-vous à quoi servent les paroles. Plano fu, la pano no tu, ma banana, la camopita, la mo, banana, banana, potato. Sur des chansons traduites, ça vient plus facilement. Par exemple, vous vous êtes peut-être déjà demandé pourquoi Everybody Wants to Be a Cat a été traduit par Tout le monde veut devenir un cat. On a un mot pour cat en français. On appelle ça des démons.
quelque chose, Moriarty? Miaou. J'ai dit miaou. Les chansons sont exactement comme les scènes d'un immense film, ou plutôt comme des scènes proposées pour que tu en fasses ton film. Ce soir, t'organises une soirée décontractée avec tes potes, personne n'écoutera les paroles, je veux dire, des chansons sur la guerre, la condition féminine, le déclin de notre civilisation, sont totalement hors sujet. Pareil pour des chansons d'amour, enfin les chansons d'amour ça dépend un peu de où t'en es dans la soirée, bref. Il faut des chansons dont les paroles soient pensées pour le rythme ou pour la mélodie, comme ça. Ou des chansons qui fassent passer un sentiment positif, comme ça. Et on fait tourner les serviettes. Quoique personnellement cette chanson me mette dans un état d'angoisse. Alors quand vous entendez une chanson que vous aimez, que vous n'aimez pas ou que vous ne connaissez pas, faites le premier pas du travail du traducteur. Demandez-vous ce que les paroles veulent dire, au-delà de ce qu'elles veulent effectivement dire. J'essaye différents trucs. Et si je croise un seul peintre dans les rangs, c'est l'isolement pendant une semaine, d'accord? Allez, concentrez-vous, on la refait. Tu vas mourir là. Non mais...